Mana? YouTube ya? Online? Udah, belum ada yang nonton. Om Swastiastu, Rahajang sore, semeton sami, sanewangyang titiang, para pemirsa sareng sami, menawi sampun nyantos nggih, ampuran iki kedek terlambat, riantukan wenten kapiambeng akede. Inggih semeton sami sedurung titiang awit, jaga aturuni ngayang titiang, rahinani mangkin. Titiang ngiluh Putu Puspita Agustini jaga nyarangin parikrama ngwacen puisi online sane kemargiang oleh suara saking Bali. Suksmani mana haturang titiang majang ring suara saking Bali antuk galah sane sampun kapicayang ring pasikian titiang jaga nyarangin parikramane puniki. Nggih sinambi nyantos nggih niki. Niki titiang rahinani mangkin jaga maktayang puisi Bali karangan titiang pribadi. Niki wenten tiga puisi sane jaga kewacen. Nah, riantukan tamat titiange kalintang. Titiang taler kantun melajahang dewe menawite male jebos makeh pisan kakirangan titiang. Rika taler titiang lunas majeng ring ide dani para pemirsa sareng sami mangdani ledang micayang saran mangdani side titiang ngawawahin padewekan titiangi. Bagikan ke video bagikan. Inggih suksma turang titiang majeng ring semeton sani sampun nyarengin rainane mangkin. Langsung ke mantan nggih niki. Make pisan nggih. Nggih langsung ke mantan nggih kaweten titiang. Puisi sane ka pertama sane jaga wacan titiang ini punika puisi sane memurde angin semara. Puisi puniki wawu pisan karyaning titiang ring rahina Wrespatipun wukulana pring tanggal 16 Juli warsa kalih tali kalih dasa. Inggih sempuan sarang sami ngiring piar sayang puisi sanika pertama. Angin semara. Liang kadi bungane nedeng kembang kenahe subah
layang-layang. Doh, angin semara. Ngalulut manahe, jaga ngadungang tresna. Tresna ane matunggilan. Doh, angin semara. Suot cuma kebar ngejohang. Ada buen matilar. Manahe? Tuah pacang masih kian. Majangkepan kadia yang semarerate. Inggih pamirsa sareng sami punika diwawu sampun kewajian puisi sanika pertama sani memurde angin semara. Puisi puniki inspirasi titiang saking tresna sane Sujati. Nika inspirasi nika medal saking garapan angin semara sane nyeritayang parindikan tresnan Lemayur sareng Nyi Polo. Nika perlambang tresna sane wit nyane saking taksu seni. Inggih punika taksu seni lukis saking Lemayur sane ngawe manah Nyi Polo kegoda kelulut tresna mewah taksu pregina saking Nyi Polo sane ngawe Lemayur buduh kasmaran. Nika kekalih pinaka seniman silih sinunggil seniman Bali sane menginspirasi pisan. Inggih pemirsa sareng sami suksema kanton satya iriki sane mangken jaga wacan titiang puisi sane keping kalih sane memurde ibu. Puisi puniki wacan titiang direantukan ring warse sane lintang warse sia likur sane lintang. Ini punika ring warse siu sangatus sia dasa siki titiang emas ring jagate titiang emas ring marcapada sangkaning perjuangan seorang ibu. Ibu sane pinih menginspirasi titiang. Ibu sane banget tresnain titiang. Ibu sanes tate micayang tuntunan, sanes tate mengorbankan segala sesuatunya majeng ngering ipiana. Dumugi para pamirsa sareng sami ledang ring puisi puniki. Inggih pamirsa sareng sami ngiring sareng-sareng piarsa yang puisi sani keping kalih sani memurde ibu. Ibu, angkiane ngangsor geteh ngecor tanpa rerenan tor ngatelangeh mata kadirasa pacang megatin angkian ngemasang titiang icat matuna sayangi tan
petandingan. Tresnane tanpa sayang. Kadirasa melalung makente. Nah itu sing kenapa sane utama wantah titiang satma ke ipiana monyine state ngelangenin hati state nyawirindu tuturne satma ke senjata anggennya lanang kauripan. Ibu kadirasa ngelintangin tamet titiangi tan sideng wales napi sane sampun kapica. Ibu boyo jema kelintiti yang kesugihan hidup piriki di gumini. Kawaruhan sane kapica puniki saat maka bekel titiang sane nentan telas yantos kawekasan. Ibu wantah suksema sane side aturang titiang stateng ras titi ngaturang bakti mangda ibu state kena lan rahayu miwah panjang yusuf. Tresna lan sayang ibune kapining titiang lakarabo titiang kantos titiang mati. Ibu ampurayang titiang ituna titiang uning makeh kaiwangan titiang dados ipiana baktin titiangi tan lempas reng linggih ibu stata tuntun titiang ibu tate elingin titiang mangda kawekas side titiang dados ibu sekadi ibu. Inggih para pamirsa sareng sami punika diwawu sampun kewajen puisi sani keping kalih sani memurde ibu. Malih apisan titiang maturang semepeng banget majeng ring suara saking Bali. Ring rahinane mangkin rahina redite ring tanggal 16 Agustus warsa kalih tali kalih dasa. Matepatan ring hari ulang tahun titiang rahinane mangkin gargita pisan titiang presida nguajen puisi puniki sani ketujuh majeng ring para ibu-ibu sane sampun berjuang majeng ring para ipianak ipianak taler banget titiang ngarepang majeng ring
pianak sareng sami mangdane Tata Subati reng bingih ibu. Nenten Jaarta Brana sujatine sane kebekelang majeng ring irama, majeng ring ibu, majeng ring ipiana. Inggih semeton sareng sami sane wangian titiang menawi niki kanton satya nggih. Puisi sane penguntat rahinane mangkin sane memurde menyantos sang rare. Puisi puniki kesurat saking titiang sampun suwe niki pinake daging pikayunan titiang taler daging pikayunan para istri-istrine menawi sane kantos menyantos sang rare menyantos ipiana menyantos buah hati nggih. Menawi puisi puniki persidang ngibur para istri, para ibu-ibu sareng sami, para semeton titiang sareng sami sane kantun mesandekan ring jero ring griya ring paumahan soang-soang. Inggih puisi penguntat sane memurde menyantos sang rare. Reng dija idewani kadi ai bojok ngantos sang ulung yai bulan ibu ning paketel-tel pas ibun dote supa keliwat geles si dewa rawuh ning meriki ring pabinan ibu meneng ning peteng lemah sedek sampun suwe ibu nyanto sepengrauh idewani mailahan supaya ibu ngururuh idewa nanging tuara tepuk mailahan supaya ibu metakut nanging tanpa gater dijai dewani geles si dewa rawuh apang suwot ibu tuyuh nih iyan sampun idewa dini laka
lakar gendengan ibu pupuh-pupuh. Sabilang wai lakar saya gayang ibu bubuh. Lakar jaga ibu. Pangten idewa kanti labuh nih. Geles si dewa rawah nih. Ibu rindu. Inggih para pemirsa sareng sami punika diwawu puisi penguntat saking titiang sani mamurde menyantos sangerare. Menawi para pemirsa sareng sami sampun terhibur atau presida terhibur nggih ring puisi sane wacan titiang. Tetiga puisi puniki murni karya titiang. Menawi titiang puniki kantun melajahang dewe pasti ke make pisan kekirangan titiang. Taler mangdane ledang idedane sareng sami micayang komentar, micayang masukan, mangdane presida kewekas titiang presida nagingin malih puisi-puisi titiang presida malih ngawedarang puisi sane tiosan. Ini puisi titiang puniki sampun boleh terbit ring majalah online Suara Saking Bali. Malih apisan titiang matur suksema peng banget majang ring Suara Saking Bali antuk galah nyane taler titiang rumah segar kita pisan ring rahina ulang tahun titiang puniki presiden wajan puisi sani kekaryana oleh titiang pribadi. Taler titiang ngaturang Dirgahayu Republik Indonesia sani keping 17 rahinane benjang ring tanggal 17 Agustus warse kalih tali kalih dasa. Taler banget titiang ngarepang majang ring pamirsa semeton sami rakan-rakan titiang rain-rain titiang Mimi Bapa Ira Rama Gustin Suryanti tiang sareng sami ngiring ngawit mangkin iraga ngelestariang silih tunggil sastra Baline sekade diwawu wenten puisi modern sane wacan titiang nika silih sinunggil kesusastraan Bali modern. Taler suksema banget aturang titiang majeng ring beli gede swece sane sampun micayang inspirasi ring padewekan titiang antuk puisi titiang sane memurda angin semara. Nika sampun wenten garapan tari sane memurda angin semara taler nanging titiang sane mekarya puisi nyane. Menawi dados nonton guys kalian promosi dados nonton ring YouTube sampun tayang nggih. Nika pure garapan saking Sanggar Nara Iswari ring Kelurahan Renon. Malih pisan saking Sanggar Nara Iswara Kelurahan Renon. Inggih pamirsa sareng sami sanewangian titiang kantos iriki dumun titiang ngiringang pamirsa sareng sami menawi teu benjang presida kecunduk mewali ring galah sanesiosan antuk karya-karya sastra sanesiosan. Taler titiang banget ngaturang suksema miwah gengrena sinampura menawi teu wenten keiwangan titiang ritat kala titiang wajan puisine diwawu. Taler maka wesananing atur titiang ngaturang para mesanti. Om Santi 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 Om. Suksema sareng sami rajang kencunduk muali.